Entiendo que quieras recuperar tu capital, pero no te lo puedo devolver todo de una vez. He invertido demasiado. Puedo devolvértelo a plazos. ¿No tiene tu esposo suficiente dinero para devolvérmelo? No te habrás casado con un pobre diablo habiendo podido tenerme. ¿Eso piensas de mí? ¿Qué voy a pensar si no? Rechazar mi propuesta de matrimonio es una cosa, pero casarte inmediatamente con otro.